Hi everyone, bonchauvin nikho pha. Tua hi ka loi ho in a kache ding ahin, lunch ka neh ding. Hin ka kimanchahna kan vetsah ding ahin na. Hijeh chun apatna pat a ajo chan neina vetpi diuvin jong kahung tauvin. Leave ka ga na. Loi tiang kan vetsah ding ahi. Lunch ho ni so a tua hi loi ti ka thah go na hi. Stadium chan na, MRT chan. Ga sa pha kino bula pat na. Hin la lungdeinu, nang in vang, ei thingthang chon, in chon ding. Ti mo mo nge, ti mo mo nge. Percy Kipgen hi e, a channel rana subscribe piu hen. Yes, Percy Kuki hi. Kei hi tunia hi, ka loi ho hi cheng cheng hin na. Varsity second, varsity sau ja chan hi lou. First e. Clear mo na nan. Final mo na. Tunia bu eini asa u lunch, dinner, tah le suan tah. Abon chakei a eihin honpi uva, eihin khatpi uva. Joseph chun kipa thu kahin sei uvin. Ama la ve lou ding a. Joseph min jong, lungset tah in hiche video hi na ve in lang, kipa thu kasei uvin ahi. 10,000 nei piu le jong ka vet lou de ti ki vet ta. Joseph, kin ana share na ve ta. Vet lou jen ti vet lou jen. Bro, am chang kha le hung kipe o nang cha mu nom uve go tha. An editing na dan mu nom deu cha. Future he chu ma. Future. Second varsity kahi chu. Anom e, cha ho cha hoi thei ta ve. Cha na chi chi. Ka phone mi la aga sei ngam san san jong ta lou vi. Kita ho ta ga ve ta le o. Varsity no mo an sa di ba na ve kha. Ibi ding a so. Ve hon ve ta lou jen te 80 ang ta no. Lang a hina selfie la thing lom lom ka la. Pha nin ngai du pio. Ngai tu a pha he. Tua hi inlang kajot u hite. Lai hai. Koi keu stadium a ka thah uva. Tua hi ka loi teni toh keini hi inlang kahung kile lhon ding. Inlang kajot got u hitai. Tunia video neina vetpi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Video jong kan tunia dinga jona hiding hitai. Loite ho jouse, tunia chun ka loinu in a-in uva lunch abana dinner a eivah jeh uvin na. Video ho vang chu kan nehna ho kan vetsah thei pon, ajeh chu bu le me ho tui val val ka enjoy val val in tin na. Hijeh a chu kan vetsah thei lou u hi in, neina ngaidam uvin lang. Jongle nangho in ngailut jal a ka video neina vetpi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, tua hi kei tuni chu off day kapot gei hi na, hijeh a hi tunia hi in kalhun na ding hi neokhat kagei jep in. Hijongle video kahin sem thei jeh in kakipah in, chule nahon jong nei vetpi jeh uvin kakipah kit in. Sei ding kahe ta e. Kahe ta ve. Va dan dan chu. Lunch a ho chu noodles, vohsa chu noodles kaneh, chow kaneh uva na. Vale chun watermelon kaneh uva, apple kaneh uva, sohlu kaneh uva. Chuteng le. Hoi te to. La kasah khom uva, TV kavet khom uva, film kavet khom uva, la kangai khom uva. Teng le, kita, dinner a chu hile chun. Changkha, malcha thah jet na. Teng le, ankam to bemu changpah me na. Kaneh uvin tin, chuteng le bal to jongkha mu ahon kit na, Jojam to thempi in ahon hon in tin. Wa, tui dan dan chu tui gim nei in tin na. Inlang me gim, me gim nam mong mong na. Ahin tin ahon hon dan chu thim hon mong mong in tin. Ka va dan dan. Achi ji cha ji jong kahe lou. Koi hi iti suhthung di tam kahe talou. Loi keiho, tahi in kahung le tan, nabonchauvin, bye bye. Thanks for watching my video. Please, if you like my video, do subscribe, like and share. Bye bye.